Ito. Meron pa ano pa sa likod. Nahiya pa eh. Nahiya pa bumuylo eh. Okay. Ayan na. Hop. Ulala. Kami naman. Oh. Ayan. Okay. Oh. My goodness. Dalawa kagad oh. Dito lang kamera banda. Halusunahan. May kamera dun. Tuloy idol. Paglaban mo yan idol. Hop. Ya. Sige. Oh lala. Ayun oh. May kamera na dun oh. Oh lala. Pasok siya eh. Kamera yun oh. Alam niyo yung kamera yan eh. Pag talikod mo, yari ka na dyan eh. Yung kamerang, kabila naman kamerang sasapol ng plate number mo. Okay. Sige lang. Alalay lang tayo mga idol. Yung mga pasaway kong kapwa riders dyan, hayaan mo na sila.